Thik age. Te juju Pranab bhai, te to open letter an juju purine bahut gom lage. Balok, balok jone pucchon, na balok jone moidu mane tara message o gocchon tui hi bujoj gurine. Te senette tolloi, mane senette ekka quickly connect guribar siyonge ai. Te tui aro ek polla mane nuo guri amar loi share guri paribi. Uddesho hi elo se open letter an je tui likkoj bek NGO sunore? Mo open letter an olode ei dhoronor elode ai. Open letter mane mui tinno, basically amar tinno jigun nahi organization agon, mane muluk muluk je manuchune mane ham guri agon, mane siguno ugure ekkan iye gurinei guri ekkan appeal gore parani, iye gurinei open to all gurinei guri ai. Siyen olode ama je puroni organization olode CCRCSAP, iben ei te se loge age iye gurinei guri CRDO, te se loge ago tumi bortoman iyet, sorry, UCS organization-ot. Te at first mui mention gocchonge olode siyot olode je amar issue bo bisoy mane lonei loi amar CM o je hoda hoi jeye 15 August-ot. 15 August-ot je speech di jeye, te tar pore je law minister-e hoi jeye je Chakma Hajong un bile iye gurinei guri CM o hoye de olode hi, siyen do ami hobor pei. Legals aro illegals divide gora obo. Tar pore law minister-e hoye de hi, Chakma Hajong un jidikke gurinei ecchon, with respect jidikke gurinei tarare central government-e ana oye, 1964 to 69 somoyot tarare dusra state-ot relocate gora obo. Aro ikko Arunachalot Chakma Hajonge honodin jaga diye no obo gurinei te se hoda hoi jeyegoi. Te do siyen procharan bana ekkan jaga no gore, te nanan dhoronor jagat iye gocche. Sini do social media through di ami bekkune hobor pei. Aro don ole bujiyo pari, juni sedo sele mane. Hintu political views do ami siyen buji no pari. Te at present tarar monot hi sole, hi no soler, ama Chakma ba Hajong uno issue bo lonei loi. Oi, oi. Te mor hodan olode, Hoi sa. General, mane ama general public une olode barse agonde olode CCRCSAP president no ba general secretary ye homole gorot jebo, orthat bortoman do Delhi age, te homole te sidu ground level ot jebo, te homole tara meeting guribak, iye gurinei guri. Te meeting gurinei guri hi alochona. Te ikkunu olode dega jatte hi, ama CCRCSAP mostly mane tara puroni ham guriye, tara agottun dhori etton, mui tara hoda hom be ai. Front line-ot tarare besibak judi sedo sele ikkunu degayo no jar. Whereas hoyekko organization bidiredi agon obol. Hintu ikkunu olode tarar jogon somoyan ecche ikkunu CCRCSAP mostly need to play a vital role. Bohut dangor role play guribar ikkunu somoy, hintu ei somoybot dega no jar. Sedo sele. Whereas tara side-ot gurinei guri agon ba bidire ham gotton. Oi pare, hintu at present je mujungot ejanan, mui siyen bohut iye hom, mujungot ene mane ham goranan ikkunu bohut joruri age. Ei somoybot hono goba gobi guribar somoy noi. Je nahi ekkan post ama iye gurinei guri form, iye gurinei guri agottun dhurinei je iye elo. Mamu Sontu je advocate toi, jibe nahi General Secretary CCRCSAP-r, te je goba soba iye suru gocche. Te mui tai siyot do comments-ot do mention gocchong, iyen hono goba soba guribar somoy noi, te iyot olode ikkunu ham guri jebar somoy. Te hone hi buje do hono mui hobor no pang, hintu as per my opinion, mui je open letter an dung, bekkune puri jei paribak, don dole pronunciation ekka differentiation oi pare, hintu je buji paribak. Thik age. Te mane iye, tui mane CBS unottun mane hi expect goror ikkunu to letter ano through-dittun? Mui expect gorongotte olode, mui ei dhoronor jinis expect gorong. Bekkune milinei mili. Bana iyen noi hi, amar je jikko nahi mane iyet agon, organization-ot ham agon, ba tara hoye, tara government officials agon, ba hoyekko private iyet ham gotton. Mostly bekkune busy than. Hintu mui sange olode ground level-ot ikkunu mostly ekkana positive message didakkoi. Ground level-ot jinis mane hamani ekkana sedakkoi. Hitte ecche Delhi agi, ecche Mumbai agi, ecche Bangalore agi, ecche Kolkata agi, metropolitan city tenete ami bana social media through di bana iyen gurir, ubon gurir, support gurir, iye gurir hole ono no obo. Main hamani gora porette olode ground level-ottun. Jeni nahi dega jatte prai no soler. Te ground level-ot hi hi ham gorana usit age to onusare? Ground level-ot hamani olode mui sen ekkan diyen hoi dong. Mostly olode je nahi je circular mane declare gocchon. Iye gurinei guri je census guribak se bepare mane DC through di gurinei guri Mane mui first ekkan circular hoda hom olode ama mostly Dain Sagalat, mane jiyen nahi iye gocchon. Je iye gurinei voter list to loge loge ukko enrollment iyet agon, tara Aadhaar number iye gurinei hi mention gocchon, siyen do detail tuiyo seyo jobor. Oi, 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 dekkong. Bekkune jani parim. Oi, oi. Mui siyen mui hoyekjonore question put o gocchong. Te iyen iye oi pare. Te whereas mui positive response don tara, that we need to be aware. Amar siyenot mane aware gurinei guri tha puribo gurinei guri. Hintu bana aware guri thele siyenot do hono no obo. Oi, oi. Ete ami bana aware guri thebong, soja guri thebong, hissu hobor no pebong juro juro gurinei. State government-e hi pele di jai ama ugure, ami siyen no buji no paribong. Iyen olode ekkan politics matter. Senotte mo appeal olode, bek gaonburune milinei mili, tara juni Changlango DC bore juni mention goronne bile region an hi? Ei je census an je lega jeye mane Dayun Bordumsa. Je diyan jagat mention gora je particularly to mention gora noi bana Chakma Hajong unor. Hintu mostly population agon olode Dayun Bordumsa e bidiredi agon Chakma un juni sede oi ami. Ta Hajong un do tara mostly je populated je Dayun center ode agonne. Te tara juni appeal juni goronde oi, ekkan letter juni legonde oi DC re, na bile hondurunor hi. Te se jinisan juni ami juni iye jani pari de oi, amatte ekkena subide oi de oi, dol oi de oi. Te je dhoronor gurinei guri tara likkon, iye gurinei guri vaccination drive pobile siyen ekkan census gora para. Te honobar do ami ei bojor song, mane ei jabot song honodin no suni je iye Election Commission-e je vaccine, mane population census gorer, tui ba mane, iye gurinei guri vaccination tui mane iyen hobor sotte hono mane se letter ano through-ndi hono tarar mane hono ekkan strategy soler nahi? Mane bidire ekkan jinis suli age, mane se dhoronor de ai. Je jinis nahi ami mane purileyo mane hobor pa jai de hi bidire something is lagging behind. Right, mane right. Hoyekkani bidire jinis suli age. Right, siyen juni ami juni sei de oi. Right, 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 right. Te siyen ugure hini gurinei ham gora jai. Te ami do hono expert noi. Right, right. Jolonge upcoming generation. Right, right. Te ama je senior most leader, top leaders elak, tara ham gocchon, tara experience age, siyeni hini guri tackle gore, hini guri no gore. Se jinisani mui sange olode tara ground level-ot jeinei je, tara ama public-unore siyeni bojei dakkoi. Ami hi guribong, hi no guribong ei somoybot. Oi, oi. Te ama public-une juni siyeni juni buji paronne oi, tara panic no obak, tara no dorebak. Right, right. Oi, te mo message-an olode siyen, ground level-ot se message-an dena. Te ami do hi metropolitan city-t agi, metropolitan city-t bajibo. Ek somoy iurinor je gorot guri jeyebo. Te hamani je obode hi, je sidu. Murileyo muribongo de je gorot, bajile bajibongo de je gorot. Ta goda somoyan do ami ono metropolitan city-t thebong, siyen do hono hoda noi. Ta tui je ei letter-an likkoj, mane tui, mui mone gorong tui likkoj olode because biret ekkan urgency tui feel goror, hoi na noi? Te mane aro hiju mind-ot hi soler oi, mane jiyen nahi mane tui eto ekkan gom mane emotional letter-o hot duri pare, ekkan mane gom contextual iyeyo mane appeal-o duri pare. Te se appeal-an jiyen tui likkoj siyeno mane behind, no, no, mind-ot bahut soler bul. Te se jinissan hi? Mui jenai analysis gorongor, siyen olode ei dhoronor. At present mui babonge hi iyen amatte bahut fruitful time mane. Bahut gom somoy mane ham guribatte. Mane ei jabot jiddur nahi highlight noi, ei issue bo ei somoy bot bahut highlight oye, bare bahut highlight oye. Te ei somoy bot juni ami juni ekota onei juni ham guri no pari de pokke oi, ami juni ei somoy bot juni mane goba gobi gurinei guri juni thede oi. Amattun somoyan jekke nahi jebogoi sekke juni ami juni hoye de oi. Na bile se somoyan ami ei haman gottong, bahut dol olun, hub dol olun. Te siyen do somoyan ei goba gobi goranagan siyen do mane of course mane muiyo endorse no gorong. Te tui hi mone goroj? Mane iyen goba gobiyan hon direction-ot jalloi mone goroj? Goba gobiyani ekkan edikke message gorer. Dega jatte hi ama hajaro budibo mane iye gurinei guri. Ama weak point-un ami je state government itte jiguno jinis ami social media juni Ingreji di juni ligide pokke oi. Bek bejadiyo buji jandoi. Even siyen state government official yo se jebak do, siyeni do bana social media do bana hono ami tumi hono siye noi, bekkune san. Te mo onusai honge olode mui, ama weak point un ami tarare mane express guri para se dhoronor otte ai. Oi, oi, oi. Goba gobi guri rot mane. Oi, oi, jinissan otte siye. Oi, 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 oi. Te ei jinissan juni ami juni no guri de pokke oi ikkunu. Goba gobi guribong somoy age. Puroni hi achievement gocche hi no guri siyeni yo somoy age. General public e ono ene bade ono theno agon. Bekkune se agon, bekkune degi jadon na. Ami huddur improvement oye. Ta puron organization-o through di ami bahut ugure utte, siyen ami no hobong hi ami no udi, bohut ugure ecche. Oi, oi. Hintu tothapi aro ugure ja puribo to. Te ugure jebar olode ekota lagibo. Te se jinissan ama bidiredi nei ikkunu. Jidukko organization age, ei bidirendi nei. Se do sele. Te Pranab bhei, te muiyo hobor pang, toro beja time nei, te moro beja time nei. Te mui just ekkare tui je points-un ole mui ekkare sum up guri dim be ama audience-unotte adi. Tui je open letter-an likkoj, thank you so much for that. Mane tui likkoj je olode because tor chetona age, he tor ekkan bhabona age ama jatto proti. Te tor main concern-ani olode mane ikkunu ground level-ot hitte jene hissu mane leaders-une hoda no hodon do, hitte tara panic agon, hona noi. Aro sei loge loge ekkan duri ekkan, next one after another, right? Ma hono ekkan jinis ejalloi, hakke DC-tun iyen pada jar, hakke o level-ottun aro ekkan letter pawa jai, hona noi? Nanan letter circulate goron na tara side-ottun. Te sini je ekka mane dor create gorer. Te sini hona address gorer, siyen ekkan hoyoj. Aro tui hotte mane ama side-ottun, leadership side-ottun hi gora oye? Hona noi? Ei je immediate je mane ekkan, je iye tara je ekkan statement don dibe leaders-e, hona noi? Siyenor mane guribatte, fight back guribatte, siyenore mane response kara rajyabad dibatte hi gocche, hona noi? Siyen ekkan jinis. Te aro tui aro iyen hotte mane ikkunu amar fight guribar mane social media-t Ingreji legana, social media-t je bekkune polle bekkune je hobor pan, mane basically mane ama moddhe je ama weak point-an hobor pejan odi ai, mane weak point-an. Amar je weakness-an age siyen mane baire mane spread olode jiyen nahi gom message no jarai. Ei basically mane tui ei points-un tui mane urge gojjoj to letter-anot ai, oni? Mo letter-anot olode iyot bekkune puri jei paribak. Siyan iye gurinei tara je degibak, iye gurinei mui hi iye gocchong. Te jai hok, thik age Pranab, thank you so much, tui je short notice-ot tui join gorle. Te of course it's important ama side-ottun mane jekke amattun lage hissu ekkan point jiyen nahi valid age, se point-an raise goran it's really important. I think tui je open letter-an likkoj siyen ekkan dol medium hombe ai, tui je mane sajiye gojiye guri tui je bek leaders-une urge gocchoj siyen bahut dol oye biline mui mone gorong. Te Pranab, mui tottun beja time no lom. Thank you so much. Yeah, te most welcome always. Gome de aro connect obong ai de. Oi ja, oi ja. De obo. Te thik age sale, bye. Ode, ode, bye. Ju ju.